Sian ahih man Topa tungah lungdamna pulak masa nuam a ngei. Tuni in a masa in ah mawhmaina kingen masa nuam a ngei guai. Kei zong nai 7 khawng a kizia in ah exercise khawng bawl, kisil, tua teng khit ciang a computer ka hon pah leh hong lem lo, buai toto. Ka lawmpa la hopih nuam lo, ka suk theih zah susu, senpi lo, tawmvei ngak zel, khak zel hi. Cih dan tua teng tawh ka hun hong kaikhai manin ah nakpi takin ah mawhmainate kingen masa nuam hang ei. Ciangin ah tuni hun ngah theih nading Singapore pu in ah hong seh ciang i siate om dimdiam, lungdam bawl kha sung bang siate mah in ah hong gen leh i lungsim zong no suak zaw. Topa hong suahna lungdamna thu mah hong tangko khia ngiat leh ei a dingin ah tampi tak lawpna hatna teng guan zaw tham ahih lam thei gige napi ahi zongin ah kum hong bei pen mah dih teh ci-in ah kei zong ahi thei zah in ah na na sangin ah tuni in ah hun nuam Topa in ah hong ngahsak hi cih hong piakhia Singapore pu tung hi ta leh, mimal a kuamah ciat tuni a hih hun sung hong kihel kha ding khempeuh tungah lungdamna masa in ah pulak nuam a ngei. In ah Topa in ah ka kigin hun ding zong a om hi napi in ah hiang i gitna loh teng mah le i gim i tawl teng tawh i kigin hun ding nangawn ah kiging thei lo. Cih dan zan nitak bang Tungpu in ah ka nau Tungno in ah Liannu vai khempeuh ama i sep ama bawlsa i mawk ahih manin ah midang ciat leng tampi a tung ding hi a, an lim an tak beek ama ut penpenna munah an sai a pai dih ni ci-in ah ka pai uh a le zan pen ka pai ngei lohna khat uh ciang a la nuamsa nai 2 phial mahmah an sai ah sawt zen ve ung aw. In ah tua teng tawh nitak bang nai 10 khit a tung pan ka uh ciang a lup teng tawh kituak cih dan bangmah kiging man khol lo teng tawh tu zingsang la tua teng tawh cih dan hi bialbual ing ahi zongin ah Topa in a deih thu le late mah tun kum khat sung ngai dih a hong pulak dih mawk ka hih ciangin ah hun a sau le zong na na ihmumu kawm mai leu cin lo dih a cih khat tua khat a hiangin a thei zah in ah a tom thei thei in hong gen nuam ing cih tua hong pulak nuam ing. A masa in ah i thugen dan dih khat pen November kha, November, October, November, December hih teng a huam in ah gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh November kha sung pen siate pahtawi na hun sung hi in ah tua tawh kisai tomno khat gen nuam ing. Ciangin ah October, November, October kha pen siate pahtawi hi in, November pen innkuan nipi ahih manin ah innkuan nipi zong tawm gen nuam ing. Tua ciangin ah tuni a i hanthot napi dih ah December Jesu Khazih hong suahna mah lai zak mah bangin ah tua tawh kisai tawh khup nuam hang cih tua teng pulak nuam ing. In ah masa in ah Topa mah in ah i hun vai khempeuh ah nuamtang gualzawhpih sak ni, sak nading in ah Topa sung mah ki-apna khat tomno khat nei masa ni aw. Lungdam ngei Topa Pasian, nangma bawlsa zan khuamial hi ta leh sun khuavakte hi ta leh Topa na tate hong zangsak kim ciatin cidam le lungnuam takin Topa in gualzawhnate nong ngahsak khit ciang tuni tak Topa Singapore lai panin Sani nitak biakpiaknate ah Topa hih ci bang na tano teng maitang kimukhawm hun nuam hun pha ngahsak ka Pasian na tua lungdamna hong ko ing. Hih hun sungah Topa a cing lo, aw a mawl pen na tapa muk le kamte Topa hong zang a, ka hun sungah Kha Siangtho in hong kithuahpih a, na tate a dingin phattuamna kam khat kam nih a pulak kha thei dingin ka muk ka kam ka leite nong zat ding. Ka hun a kipat pan lai-in a tawp dong Kha Siangtho Pasian nong makaih ding. Jesu Khazih min in na khut sung ki-ap ing Topa ka Pasian. Amen. Ai ve lungdam mahmah i guai. Tuni i lakzate zong thupi ngaungau sa i ngei. Inah ka na etet ciang la sa lo pen Mimiuh panin a sumpi in la sa kei inah, Zangkong panin a Biaksang in sa lo, Ciangmali panin a David mai-ah, David te unau, tua te unau la sa lo maw? Inah tua teng zong maitak ciangah la sa zaizai geuh dih cih ka mitkha na bawl kei ngei cih tua pulak nuam i ngei. A sa mimal kim a thakin a Topan thupha hong pia ngiat hen o. Ai ve tuni i bulphuh ding Lai Siangtho mun khat sim ziau ni ei guai. Luka lian 2 a neu 8 pan 11 ciang sim ni ngei. Tua hun laitakin gamlakah a tuuhonte a giahpih tuucing pawlkhat a om uh hi. Amaute kiangah Topa vantungmi khat hong kilang a, Topa minthanna vangin amaute hong tan ahih manin a lau mahmah uh hi. Ahi zongin vantungmi in, "Lau kei un, mi khempeuh a lungdamsak ding thuthak hoih khat note ading ka hong puak hi. Tuni in David khuapi sungah note a hong honkhia ding Khazih Topa a suak hi. Tuni in David khuapi sungah note a hong honkhia ding Khazih Topa a suak hi." I simkhiat kammal a thakin Topan thupha hong piaksak ta hen. I 11na hong suak, Jesu Khazih hong suahna tawh kisai a tawpna tua khat gen nuam hang. Inah i thu pan to pah le a masa inah October kha sung mun khempeuh ah leitung bup ah ci ni ei, siate pahtawina ci-in ah hun a kigel in a kha khat bup sung. Tua sungah nidang in ah siate pahtawi ci hun zong om ngei khol lo, kizang ngei lo. Tu hun ciang mi hong pil semsem, mi hong khang semsem, a Lai Siangtho sungah zong a na om thu le late mah hong kimu toto in ah, a kul le a kitangsam bangin ah hong kipulak to, hong kimu kha to in ah, siate pahtawi ni cih khat pen hong kizat, hong kihih takte zong hong kilawm mahmah, zong hoih mahmah. Hi in ah tua hun sungah pawlpi lian a siam khawngte in ah amau siate in hun zang lo in ah, pawlpi sung pan upate zong in ah cih khat ahih kei leh a thugen siam khat ahi zong in ah hong kisawl in ah tuate in ah hun hong zang cih bangin ah Facebook khawng pan a tuamtuam ah i zakna tan zong tampi tak om. In ah hong zat uh teh, hong gen uh teh, hong kilawm mahmah, hong hoih mahmah maw tawh cih bangin ah thu hoih tampi tak i biakna paizia tungtawn ah zong kimukhia, kitheikhia ahih man tua zong nakpi takin ah bang mun, bang mun, koi mun ah, biakpiakna mun ah siate lo in ah na ahi thei het lo. Siate mah hong om ciangin ah hong picing thei pan, hong lawhcing pan in ah zong hong nuam pan hi. Tua ahih manin ah i siate pen a pahtak huai zia le a pahtak tak ahih zia, tuni in ah i zum panin ah i siate pahtawina hih zo ngei het lo. Ahih man mailam ah tuate tawh kisai ah Topa'n a mimal kim tano, mimal kim tungah siate pahtak i siam theih ding. Online tung pan ahi zong koikoi pan i muhna tungtawn in ah tawmin thasan in ah i om ding pen a tomin ah tua pulak nuam ing. Tua ahih manin ah tua tawh kisai ah tawmkhat a kigenna, zakna, Facebook pan a tuamtuam pan zong om in cin ahi zongin ah tuate sungah a tomno ah ka muh thak ah siate cih pen a nasep a nuam mahmah ding, zong a ol mahmah ding. In ah ngaihsut, i ngaihsutna om thei kha hi. Dena suan no in ah hun khat i zat ding ciangin ah i gen nop tampi tak om in ah thusia sang thuhoih kigen nuam zaw ahih ciang a, tua i gen zawh theih nading a i kaihtuah, lai ahi zong bang ahi zongin ah a beisa thu le late ahi zong kaituah in ah i hih takte i hun pen tampi tak bei. i deih bang zong kimu kha thei lo. Inah, tua bang inah hong om teh i gen khak takpi teh i deih thu zong kigen kha thei nawn lo. Inah ahi lo teng kipulak kha thei inah om thei a cih khat pen ahi lua hi. Inah siate dinmun ah pen tute khawng pen a tawntung inah a na kigin den uh kul ahih man inah na khempeuh ah a na baih het lo dih ahih lam a thak inah phawksak huai hi cih mipi lampang pan ah i phawk dih deih ing. Tua ahih man inah a kigennate sungah siate pen a van a gik mahmah, van gik mahmah a suan hi hang cih takte amah pen inah van gik mahmah a pua ahih lam tuni a thak inah phawksak nuam hi hang. A kigentehna ah, tu laitak i gam hitaleh mun tuam khempeuh ah i khua i tui hitaleh, duty kisam ngiat inah tua duty tenah, i khua sungah ahi zong inah thu le la khat hong tun dih ciang, kangmei patau khat ahi zong inah, nat le sat khat ahi zong inah, khua sungah innkuan sung kibuai, thu le la kibuai ahi zong inah patauhna tuamtuam, duty khat tuhunte a kinei khol kei, nidang inah kinei in dak khawng kikoih, ahih kei leh khua sungah, bangcia tangpi tangta theih dih inah, mi bangcia mi awng ci mai dia guai, a tangko mi kikoih ngiat hi. Tua tangko tenah tuni inah i khua i tui a dih inah, tangtha bang ahih leh tua ni ciang tangtha kuan dih hang. Tua ahih kei leh i khua i tui a tua mi tua sate hong pai dih ahih man inah tua ni tak ciang kikai tua inah tua bang hun nuam bawl dih hang ci ahi zongin, i khua i tui a dih phattuamna le a lauhuai thu le late khempeuh ahi zong inah hong tangko khia ngiat hi. Tua mah bang inah i siate duty ngiat ahihna tuni a thak inah a tom inah pulak nuam hang. Ei Khristian mite a dih, thu um mite a dih, pawlpi mite a dih inah i siate pen duty ngiat, sunin zan inah, i dop, i nop, i dah, i nop ni ahi zong, i dah ni ahi zong inah, i lunggim, i singim ni ahi zong inah siate mah kigen masa cih bang, vai khat peuhpeuh ah amau tung vive ah kisuan inah i siate pen amau a na duty ngiat, duty tawh a kibang ngiat, a duty ngiat ahih lam, a van gik, a van a gik mahmah ahih lam tuni inah a thak inah i phawk thak dih inah tua a tom inah pulak nuam hang. Pawlkhatte inah, siate khawng pen nipi ni bek a hun zang ziau, sihna cianga si hong vui ziau, nopna cianga hun hong zang cih dan, hi lele cih dan khawnga online pan a ciakciak mi tampi tak om e maw? Sia takpite nangawn in zong, no ko siate khawng pen na si uh teh ko hong vui hi lel, na na ve tua nong sap uh le thu hong ngen tu dan hi lel ung a ci zong bel pawlkhat om e maw? Ahi zong inah a thubul taktak ah tute hong hi masa lo zaw inah i kitangsapna na khempeuh ah a tawntung a i duty a na hih gige lam, van gik mahmah a pua ahih lam tuni inah a thak a phawk a, i nop i dah hun i teh na khempeuh ah a hun man a, eite tawh hong omkhawm den ahih lam nambat khatna gen nuam hang. Nambat nihna ah, amau i nambat nihna ah, Pasian thuman thutak kiging khol den a, a om mah bang inah thu le la khat peuhpeuh hong gen dih uh teh a upmawh thu peuh uh hong pulak hi peuhmah lo inah, thuman thutak Pasian kammal in hih bang ci hi, Pasian kammal tungtawnah i nuntak kul hi. I pawlpi sungah thuleng tuamtuam tampi tak om phial leng tuteng i pawlpi inah thuman thutak a theih nading inah a sim uh Pasian kammal thuman thutak a nihna ah tua pen hong gen tawntung uh ahih man inah amau kam panah hong pusuak thu le late pen i nuntakna ei a dih a nisim naisim hong dal den, thupha hong pia den, kammal hong sungkhia uh ahih manin i siate i a thupitna tua khat a zong a nihna gen nuam hang. A thumna ah a lauhuai amau tungah thaltang bang hileh tua thaltang in ah a kap den ding, amau tungah lauhuaina, galvan pen kidalna, a kidalna uh ahihna tuni in ah i phawksak ding in ah lunggulh mahmah hi hang. Amau tungah a lauhuai thei lungsim, bangci diam aw, liamma a pia thei, ama tungah natna a pia thei, tua pen a na om gige ahih manun ah nisim naisim in ah ei mimal kim tungah i kidal theih nading, hoihtaka i nuntak theih nading, hoihtaka i kalsuan theih nading in ah tuate khempeuh mah zong ei a ding in ah hong puaksak tawntung a na hi, lungsim vangik a na pua den i siate ahih manin ah tuni in ah October kha sunga siate pahtawina hun sungah a tomno in ah tua nam thum teng bang tawh i siate pen a na pahtak huai le a na thupitna uh i tel ding le tua nambat thumna ah pahtawina tawh kisai ama thugen khia uh ahih manin ah a zah tampi pahtawina piak huai hi cih, a ngah ding uh hi cih Lai Siangtho sungah mah bangin tuni in ah i siate i pahtawi zah a i pahtawi theih pen Pasian i deih kammal a na hih lam, tuni ei zum pana om nu le pate ta leng, khangthak dihte ta leng hang, i siate nakpi takin ah a pahtawi tak ahihna a tomin ah tua thum teng a pulak nuam hi hang. November kha sungah innkuan nipi kibawl in ah, innkuan nipi a tawntungin kum sialin kibawl in, ahi zongin ah innkuan nipi bawlna sungah i lungsim sungah kibawl laitak hi mah vaw, hi mah vaw ci-in ah i nuntakna kizang zo mahmah lo. I zat zawh theih nadingin ah kua tungah muti hiam cih leh eimau tungah a na muti, a na hi gige ahih manin ah, hih zong i leitung nuntakna sungah a thupi mahmah innkuan ki-it ngiat ding. Innkuan sungah nambat khatna ah lungduaina mah a kisam tawntung cih. Lungduai peuh leng na khempeuh ah a sia pen ding nangawn sia het lo. Hong hoih tawntung. Nambat nihna ah thu kiman ngeungeu ding. Thu kiman mahmah thupi ngaungau, a neu a lian. Thu i kiman nak leh innkuan sungah a sia khat zong om ngei lo. Tua ahih manin ah nambat thumna ah piangthak kim ngiat a, Jesu sungah i nuntak kim nak leh innkuan nuamtate kihi ngiat. Ahih manin ah innkuan nipi sial in ah tute mah kibulphuh in ah i siate in a ban a ban in ah hong gen suk hong gen tohnate khempeuh, nu le pa dinmun ahi zongin ah, tate in nu le pate i zahtak zia ding ahi zongin ah, nu le pa kawmkal ah kikom zia, i nuntak zia, i kalsuan ziate khempeuh pen kilamthak thei a i nuntak theih ding pen Topa tung mah ki-ap ngaungau a i hih ding. Hih teng i nuntakna sungah kum sial ah i zak tawntung, ni sial ah i zak tawntung thu hi napi in i nuntakpih zawh lohnate i zum panin ah khatvei i thalak kik theih dingin ah zong innkuan nipi nuntakna a dingin ah, a bulpi pen thu tampi tak kigen. Tate, pate kizop zia, zite le pasalte kizop zia, pasalte le nute kizop zia, innkuan sung tate tawh, nute tawh, pate tawh i kizop zia, i kalsuan zia ding le Pasian sungah i nuntak zia ding pen hong kigen tawntung ahih manin, tuate mah ultungsak den a, innkuan nipi ah Topa in ah tha i lak tawntung ding pen a na thupitna zong tunin khatvei i zum panin ah a kipulak kik nuam hi hang cih tua hong pulak nuam ing. A thumna ah i Lai Siangtho simna tua en kik nuam hang. In ah tua tawh kisai in ah phone sung mah kong et kei leh i Lai Siangthote malneu thei lua in ah mu zo kei mawk hang in ah, i lai mun san ah neu 8 pan i sung teng a zong i theihsa vive hi in ah, 11na ah, tuni-in David khuapi sungah note a hong honkhia ding Khazih Topa a suak hi. December kha i cih pen kum khat in ah kha 12 om in ah, tua 12 sungah December kha pen khuadam penpen kha hong hi hi. Khuahun zong tuk hun om, khuakhal hun om, phalbi hun om, hun thum hong om. In ah hih Bethlehem ma hong suah sesena, bawngkuang sunga naungek hong kisial sesena, hih Merry Christmas hun sungah bang hangin hih khuadam hunah hong piang sese cih hih thu thum. A masa in ah, Bethlehem ah bang hangin ah hong suak sese hiam cih leh, nambat nihna, bang hang hih bawngkuang sungah hong kisial a, nambat thumna ah, nambat thumna ah, bang hangin hih khuadam hunah hong suak sese hiam cih tua nam thum teng a tawpna ah Jesu hong suahna thu tawh kisai pulak nuam hang. Nambat khatna ah Bethlehem khua ah bang hang hong suak sese hiam cih i ngaihsut ciangin ah, hih khua pen a kigen ciangin ah a ngiam pen khua, a sang pen khua hi lo, a ngiam pen, a tenna zong a ngiam. Ciangin ah khua i cih pen khuapi, khualian, khuaneu, khua minthang, a minthang lo khua tampi tak om. Ahi hang hih khua pen a khua minthang lo pen, a khuaneu penpen, mun san pen ah Jesu pen a suah nading mun hong teel sese cih khawng. Hih khua a neu pen mun, khuapi lian hi lo, mi lian hih banga leitung mi khempeuh hong gumkhia, hong tankhia dih, hong suahna mun pen i leitung lungsim in ngaihsun leng, khualianpi penpen, Kawlgam bang din tuat leng, Zangkong mun san, ahih kei Naypyidaw mun san cih khawng, tua sung mah hong suak kiukeu leh hong kilawm vang zong nei dih dan in ah mihingte ngaihsutna om hi. Ahi zong Pasian ngaihsutna pen thuk mahmah, zai mahmah ahih manin ah, a ngiam penpen, a tenna leitang ngiam pen munah, khua zong a hoih lo pen mun, khuaneu penpen munah, a minthang lo penpen munah suah nading mun hong teel ngiatna pen tuni-in nang le kei i lungsim sungah i kiletsak laitak, i lungsim sungah hi i kisak laitak, pha i kisak laitakin ah i sungah Jesu Khazih peuhmah pen hong teng het lo hi-in ah, lungsim kingiamkhiat takin ah, lungsim dai takin ah, Topa omna ding mun i lungsimte awngsakin i hihna ka leh Topa pen i sungah hong suak ahihna tuni-in hih hong suahna mun Bethlehem in ah hong lak hi cih nambat khatna gen nuam hang. Nambat nihna, bawngkuang sungah hong kisialna. Hih lai mun sungah hong suah ding ciangin ah zin tunna ding mun buk khempeuh, hotel khempeuh dim gai, mun le mual khempeuh, mi khempeuh dim gai, a omna ding mun om nawn vet lo. Khuanawl, kuamah i ut lohna mun, kuamah i painop lohna mun, mun awng khat, mun dap khatah Topa Jesu bawng an nekna kuang sung hong kisial cih pen tuni-in ah nang le kei i nuntakna sungah, i lungsimah kiphatsakna, kiletsakna, i lungsim sungah i kipilsakna zongin, i kihoihsakna zongin ah, i kithupisakna, mi thusim lohna, mi peuh phun sansanna, i lungsim sungah a hoih lo lungsim i ngaihsutna, tuate sungah Jesu peuhmah hong suak kilkel lo a, i lungsim siangthosak siset a, tua i lungsim sungah Jesu Khazih daitaka, nuamtaka hong kisial hi lial theih nadingin ah, lungsim siangtho taka i na dawn a, tua munah i na om leh i sungah Jesu Khazih hong suak, hong kisial ding ahih manin tuni-in ah, nambat nihna ah Jesu kisialna mun in ah, kiphatsakna munah, kiletsakna munah, kipilsakna munah, mi thusim lohna munah, mi awlmawh lohna munah, mi don lohna munah hong suak peuhmah lo in ah, lungsim siangtho taka Topa mah a na mitsuan a i omna munah Topa pen daitakin ah eite sungah hong suak ahih lam a thakin ah hong phawksak thak hi cih a nihna gen nuam hang. A thumna, bang hangin ah hih khuadam kha December hong suak sese hiam? Kum khat in ah, dena i gen, tuk hun om, phalbi om, khuakhal hun om. Tuk hun i et ciangin ah, guahzu lam nal bek tham lo in ah, khuasung huih bangna khempeuh nin mang ahih manin ah, siangtho lo ahih manin ah, tua tuk hun ah pen hong pai lo hi ding hi. Khuakhal hun ciangin ah, huihpi na khempeuh, leivuite a kipan, singkung lopate a kipan, huih siangtho lo nin ahih manin ah khuakhal hunte ah hong lut lo hi ding hi. Ciangin ah phalbi ciangin ah khua dam in ah, khua hunte dai dide, sip dide ahih manin ah, khua hun siangtho pen mun, khua hun daih pen mun ahih manin ah, hih lungdam bawl i cih pen, khuadam kha hong suahna pen i sungah i daih hi ciat laitak, i ngiam pen laitak i lungsim, dena i gen mah bangin ah i lungsim ah a hoih lo lungsim, a uang lua, a hoih lo ngaihsutna khempeuh hemkhia a, i lungsim daitaka i omsak a leh i sungah Jesu Khazih hong suak ding ahih manin, tuni in ah hih thu thum sungah i nuntaknate ah a masa in ah khua minthang lo, a tenna ngiam pen mun, a daihna mun, kuama ten lohna mun, khua hong suahna in ah daitak mah a i nuntakna Jesu Khazih hong suah theih nading. A nihna, bawngkuang sung hong kisialna in ah i lungsim sunga a hoih lo i ngaihsutna, mi gensiat nopna, mi bawlsiat nopna, a hoih lo lungsim kiletsakna na khempeuh hemkhia in ah Topa Jesu hong kisial theihna. A thumna ah daitaka i lungsimte Topa mah mitsuan gige a i omna ka leh Jesu pen i sungah hong nungta, hong suak ahihnate tuni in ah hih tungtawn in ah, i Lai Siangtho simna om mah bangin ah Bethlehem a diakin ah, Bethlehem ah, David pen, David pianna pen Bethlehem hi tuak hi. Tua ahih manin ah i pupi David i piankhiatna Bethlehem pan mah in ah Jesu Khazih hong suah mah bangin, ei mihingte hong bawl Topa Pasian ahih man, tua Topa Pasian mah eite sungah nungtasak a, eite sungah suaksak a, tua Jesu in ah na khempeuh ah i nuntakna ah hong lamsang, thupha hong pia, i lunghihmawhna khempeuh ah, Topa mah lunghimawh tawntung ahihna tuni in ah a tawpna tua gen nuam hang. Tua ahih manin tuni a i gen teng lakah a masa in ah i siate pahtawi zia ding, thu thum i genna sungah ahi zongin, nu innkuan nipi sungah i nuntakna i kilapsang nading i genna kammalte tungtawn ahi zongin ah, a tawp phan ah Jesu Khazih hong suahna, hong suah theih nading ah i lungsim kongte siangtho taka i hon nadih, i sungah kingiamkhiat tak le dai taka i om nadih inah, Jesu Khazih hong suak thei pan ahihna tuni a thakin ah i teng a kihanthawn hi ni inah, i genna sunsun deihna tawh i genkhelh, i uang gen luat a om leh a kuamah ciat kimaisak a, kam khat kam nih tuate hangin a phattuamna i ngahna a pian theih nadih inah Topa inah thupha hong piaksak hen cih a Lai Siangtho kammal teng zong simto lo inah, Luka lian 2 a neu 11 bulphuh inah tua teng a kipulak hi ni. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen o le guai.